Kids, welcome back to Kids Church Online. Hari ini kita mulai memasuki seri yang baru yang berjudul Jesus BC. Apa itu Miss Jesus BC? BC adalah singkatan dari Before Christ, yaitu suatu periode waktu di kalender kita di mana sebelum Yesus lahir. Nah, mungkin Kids jadi bingung ya, kalau Jesus BC apa artinya Yesus sebelum Kristus? Berarti Yesus sebelum Yesus dong. Nah, kalian tahu kenapa Kids? Karena sebenarnya jauh sebelum Tuhan Yesus lahir ke dunia, dia sudah ada loh. Dia bahkan muncul berkali-kali di perjanjian lama. Hah? Kok bisa? Yes. Dan kemunculannya di perjanjian lama itu disebut dengan Christophanies. Agak susah ya kata-katanya ya Kids. Tapi itulah seri kita yang baru ini. Kita akan belajar dan bercerita banyak tentang Christophanies, yaitu suatu periode di mana Tuhan Yesus hadir sebelum dia lahir. Nah, kalian penasaran gimana cerita pertama kita hari ini? Yuk kita berdoa dulu sebelumnya. Lord Jesus, thank you for your great love. We are so blessed. We want to return it back to you by praising you and worshiping you. Holy Spirit leads us, opening our ear to hear God and our heart to receive your words. In the name of Jesus. Amen. Oh, I know God made me, and I know God loves me, and He knows what's best for me, 'cause He knows every single thing. And I believe His promise is true, 'cause everything He says He will do. On a Sunday, Monday, Tuesday, on a Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and every day I know I can trust in Him and His promises. I can trust in Him and His promises. Oh, I know God made me, and I know God loves me. Yeah, He knows what's best for me, 'cause He knows every single thing. And I believe His promise is true, 'cause everything He says He will do. Oh, on a Sunday, Monday, Tuesday, on a Wednesday, Thursday, Friday, on Saturday, and every day I know I can trust in Him and His promises. I can trust in Him and His promises. So come on and lift your hands to the ceiling. Don't be afraid to shout. So come on and lift your hands to the ceiling. God will never let us down. So come on and lift your hands to the ceiling. Don't be afraid to shout. Come on and lift your hands to the ceiling. God will never let us down. On a Sunday, Monday, Tuesday, on a Wednesday, Thursday, Friday, on Saturday, and every day I know I can trust in Him and His promises. Such your promises, can trust in your promises. I can trust in Him, can trust in Him.
So these are the rules. The rule is there will be one person who has a mask, and with the mask you can only see his eyes. And what we have to do is see what kind of emotion he is expressing but only seeing the eyes. Ready, set, go. Shocked. Correct. Confused. Angry. Correct. 2 points. Shocked. Wait, you needed shocked. Confused. Bored. Surprised. Mad. Happy. Yeah. Oh no. Mad. Angry. Confused. Stressed. Is it sad? Correct. Yeah. Shocked. Confused. Correct. I got 3 points. Good job, guys. That was fun, but it was also kind of hard to see what they were expressing when you only can see their eyes. Just like us and God, sometimes we hide our emotions from Him, but He can see us. Wow, selamat buat yang menang. Tadi Miss Sandra juga ikutan nebak loh. Tapi susah banget ya kids, nebak cuma dari mata doang. Tapi biarpun begitu, ada loh beberapa orang yang pinter sekali menyembunyikan perasaannya. Ya terutama ketika dia sedang marah atau sedih. Tapi kalian tahu? Jesus sees us. Yes, Yesus melihat kita. Dia melihat ke dalam hati kita dan Dia peduli dengan kita semua. Itulah topik kita hari ini, kids. Kalian mau tahu gimana ceritanya? Yuk kita tonton videonya. Have you ever wondered if God was with you right now, like how Jesus was with the disciples, teaching and encouraging them through good times and bad? We're going to explore the Old Testament and discover how the whole story of the Bible is His story, the story of Jesus. And through some events wherein He reveals Himself to us, we will learn that Jesus is with us then, today, and tomorrow, forevermore. Hi Debs! You like movies, right? Nah, Chris, I don't like movies. I love them! I love them so much, especially the superhero movies. I like it so much that I even try to catch the scenes where the creator of the characters are being shown. Yeah, I know that those are cool, and I've seen a lot of movies with those. Those are cameos, right? Yeah, cameos. Right. So, why don't we dive into the Bible and explore some of the events wherein Jesus makes a cameo? Well, Jesus was all over the Gospels and He was all over the New Testament. Does He show up anywhere else? Not exactly. You see, when we go to the Old Testament, we will see that God shows Himself to His people in many ways. And this was to prepare them for the time that He will send Jesus Christ Himself to be with us in all those ways. And that means that God wants to be with us. And you know what? Bible scholars call this Jesus cameo a Christophany. This shows us that Jesus was around since before the beginning of everything and throughout the history of man. We'll learn that He is still with us today. So let's take a look at the story of Hagar. Wait a minute, that's Hagar? Why is she crying? Remember, God made a promise to Abraham that He would bless him with a child even in his old age? Well, Abraham, who was called Abram then, and his wife Sarai couldn't wait. So they had their servant Hagar bear Abraham's child. But when Hagar got pregnant, she started to treat Sarai badly. Sarai got back at her too, and they got into fights. Dude, if I was asked to do such a huge favor for someone and then they started treating me badly, I would probably want to be out of there so bad. That's exactly what Hagar did. She ran away. And there, near a spring in the desert, Jesus makes his cameo. Wait, the Bible calls the one who goes to Hagar an angel of the Lord.
How is this a the Jesus cameo? Well, he wasn't the usual angel with wings. The word angel in the Bible simply means messenger, and it was certainly someone with a message from the Lord who came to Hagar. But this messenger promised to give her children even more children until her family becomes huge. This comforts Hagar so much that she calls him the God who sees me. That's how we know that this messenger of God was the presence of God who is with us and comforts us. And it points us to how Jesus was sent to comfort and be with us. When you think about your life, Debs, have you ever found yourself to be alone and abandoned by everyone else? That's the worst. Imagine being bullied, being left alone when your family is fighting, or just simply having no one to talk to when you fail an exam or a test. And you know what I realized? Is that if God saw Hagar then, and he showed himself to her to comfort her at that very time of need, then this makes me think that Jesus isn't all of our stories. And then when we are treated badly, or when we feel all alone and abandoned, that there's no one with us by our side, this shows me that Jesus is with us, giving us comfort and courage and giving us hope. Alright. So tune in next week as we see more of Christ's cameo throughout the Old Testament. Kalian ingat kan bahwa Tuhan telah berjanji kepada Abraham. Waktu Abraham masih muda, Tuhan telah menjanjikan Abraham anak dan keturunan yang sangat banyak. Tapi bertahun-tahun telah berlalu dan Abraham makin lama makin tua. Abraham mulai berpikir dan bertanya, kapan nih Tuhan akan menggenapi janjinya? Sehingga Abraham dan Sarah melakukan sesuatu yang tidak menghormati Tuhan. Karena Sarah tidak sabar untuk mengandung, maka dia menyuruh servantnya, pelayannya Hagar untuk mengandung anak Abraham. Tapi karena mereka melakukan sesuatu dengan rencana mereka sebagai manusia dan bukan rencana Tuhan, maka hal itu justru menjadi bumerang buat mereka. Hagar mulai merasa sombong dan memandang rendah tuannya Sarah. Ya karena dia merasa dia bisa memberikan Abraham anak, sedangkan Sarah tidak bisa. Nah karena itu Sarah mulai menjadi marah dan mereka bertengkar. Sarah menindas Hagar sehingga akhirnya Hagar melarikan diri. Sekarang mari kita buka Bible kita dari Kejadian 16 ayat 7 sampai 13. Inilah inti cerita kita. Yuk kita baca. Lalu malaikat Tuhan menjumpainya dekat suatu mata air di padang gurun, yakni dekat mata air di jalan ke Syur. Katanya, Hagar hamba Sarai, dari manakah datangmu dan kemanakah pergimu? Jawabnya, aku lari meninggalkan Sarai nyonyaku. Lalu kata malaikat Tuhan itu kepadanya, kembalilah kepada nyonyamu, biarkanlah engkau ditindas di bawah kekuasaannya. Kita lihat di sini Alkitab mengatakan malaikat Tuhan. Dan Alkitab mengatakan itu adalah Tuhan Yesus. Jadi ini bukan malaikat biasa, tapi sang malaikat Tuhan. Dan Hagar ketika melihatnya, dia mengenalinya. Dan kita lanjutkan lagi. Lagi kata malaikat Tuhan itu kepadanya, aku akan membuat sangat banyak keturunanmu, sehingga tidak dapat dihitung karena banyaknya. Selanjutnya kata malaikat Tuhan itu kepadanya, engkau mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki dan akan menamainya Ismail. Sebab Tuhan telah mendengar tentang penindasan atasmu itu. Seorang laki-laki yang lakunya seperti keledai liar. Demikianlah nanti anak itu. Tangannya akan melawan tiap-tiap orang dan tangan tiap-tiap orang akan melawan dia. Dan di tempat kediamannya ia akan menentang semua saudaranya. Kemudian Hagar menamakan Tuhan yang telah berfirman kepadanya itu dengan sebutan, engkaulah El Roy. Sebab katanya, bukankah di sini telah kulihat dia yang telah melihat aku? El Roy artinya Tuhan melihat aku. God sees me. Dalam cerita ini, Hagar sedang mengandung dan baru saja
kabur dari rumah tuannya Sarah dan dia sendirian di hutan belantara. Nah, kalau kids bisa menebak apa sih yang Hagar rasakan saat itu? Mungkin kids akan menebak dia merasa sedih, kesepian, atau mungkin takut. Emosi positif gak akan muncul dalam kondisi Hagar pada saat itu. Tapi di hutan belantara sendirian, di tengah keputusasaannya, kalian tahu siapa yang datang menghibur dia? Siapa kids? Yes, Jesus. Yesus datang untuk menghibur Hagar. Itulah poin kita hari ini. Jesus sees me and meets me. Kita mungkin mengalami banyak sekali emosi. Mungkin sebagian diantaranya ada yang membuat kita tersenyum, sebagian mungkin ada yang membuat kita bersedih, dan sebagian mungkin ada yang membuat jantung kita berdetak lebih cepat. Emosi apapun yang kita rasakan, bahkan ketika kita berhasil menyembunyikannya dari orang lain, Tuhan melihat kita. God sees us. Dia bakal merasakan apa yang kita rasakan dan Dia siap menemui kita. Jadi apapun yang sekarang sedang kalian rasakan, lonely, rejected, sad, angry, afraid, let's surrender to God. Karena ketika kita surrender to God, berserah kepada Tuhan, Tuhan akan memberikan Roh Kudus-Nya untuk menghibur kita, menenangkan kita, dan memberikan kita kekuatan, juga kedamaian. Sama seperti ketika Tuhan datang untuk menghibur Hagar. Ya, seperti power verse kita, Jesus never stops loving and helping me. Kita katakan sama-sama yuk kids. Jesus never stops loving and helping me. Dan power verse-nya from Romans chapter 38 verse 39. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Yuk kita lihat power first dance-nya. That neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present or the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation be able to separate us from the love of God. That neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present or the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation be able to separate us from the love of God.
Sekarang apa yang kalian rasakan? Is it better? Setiap kita datang kepada Tuhan, Tuhan akan memenuhi hati kita dengan kasih-Nya, dengan Roh Kudus-Nya. Jadi apapun yang kita rasakan, mungkin kita merasa feeling guilty karena kita telah melakukan dosa, atau kita merasa menderita karena kita mungkin struggling terhadap sesuatu. Tapi kalian tahu, Yesus juga pernah merasakan keadaan dan perasaan yang sama seperti kita. Dia tahu apa yang kita lalui dan apa yang kita rasakan. Karena dia juga pernah menderita loh. Mungkin kalau kalian ingat waktu Tuhan Yesus datang turun ke dunia untuk menyelamatkan kita dari dosa-dosa kita. Dia juga pernah kelaparan, lonely, betrayed, dikhianati. So Jesus understand you. He is with you right now. Bahkan ketika kita menghinanya, Tuhan tidak bisa berhenti mencintai ciptaannya. Sehingga dia mengutus anaknya yang tunggal, Tuhan Yesus, untuk mati dan menebus dosa-dosa kita. Sehingga kita diperdamaikan dengan dia. Let's pray. Dear Jesus, you are my Lord and Savior. Thank you for dying on the cross for me. Thank you for always sees me and meets me, as you always with me and loving me. In Jesus' name. Amen. Halo kids, waktunya art and craft. Hari ini kita akan membuat phrases of emotions. Yuk kita siapkan dulu sebelumnya bahan-bahan yang kita perlukan. Kita memerlukan cetakan template. Nanti Miss kasih info ya di mana kalian bisa ngeprintnya. Kemudian pensil berwarna atau boleh juga dengan spidol, tape, isolasi, dan yang terakhir adalah gunting. Sekarang Miss akan menjelaskan gimana cara membuatnya. Nah, nanti dari cetakan template, kalian akan menemukan ada 3 cetakan template, girl, boy, and also eyes and mouth. Oke, kalau yang boy mungkin kalian bisa pilih ini ya. Yang girl, kalian bisa pilih ini. Oke? Kalau misalnya nggak bisa ngeprint juga nggak apa-apa. Nanti minta tolong mami atau dedinya untuk gambar ya. Oke? Nah, karena Miss girl, jadi Miss akan pilih ini. Nanti kalian akan kasih warna. Ya, yuk kita coloring dulu. Finish, tada! Oke, sekarang sudah di coloring. Langkah selanjutnya apa? Minta tolong mami dan dedi untuk di-cut ya. Kita kasih cut di sini, dan juga di sini, di samping ini. Oke, nanti Miss kasih tahu kenapa kita perlu ada cut ini ya. Oke, jadinya seperti ini ya. Kelihatan ya? Oke. Nah, sekarang kita ke cetakan template untuk mata dan juga mulutnya. Nah, nanti kalian bisa kasih warna, kalian coloring, kemudian nanti kalian gunting, kalian potong, karena kita akan membuat susunan mata dan susunan mulut yang sangat panjang. Oke, ini sudah selesai semua Miss gunting. Nanti kalian satukan ya dengan isolasi. Sampai matanya semuanya jadi satu cetakan template tersusun sampai panjang. Oke, begitu juga nanti dengan mulutnya ya. Kalian juga harus disusun menjadi satu kesatuan yang panjang. Nanti diperhatikan jangan sampai mulutnya terbalik ya kids. Nah, sekarang kita coba masukkan yuk mulutnya ke wajah girl yang tadi sudah kita warnai ya. Oke, pertama di sisi sebelah sini dulu ya. Ujungnya kita masukkan. Oke. Kemudian di sisi satunya kita masukkan ke yang sebelah sini. Yang belum bisa nanti bisa dibantu ya sama mami sama dedinya ya. Oke, seperti ini. Nanti kalian jangan lupa juga ya masukkan matanya. Tada! Sekarang dia sudah punya sepasang mata dan juga mulut. Nah,
Menurut kalian kids, emosi apa ya yang saat ini sedang nampak nih dari mata yang sudah kita pilih dan juga mulutnya? Look like she happy, right? Oke, sekarang kita coba pilih lagi nih matanya. Kita coba bisa geser-geser lagi sesuai dengan pilihan kita ya. Oke, Miss mau tarik lagi. Sebentar. How about this? Kira-kira emotionnya apa nih kids? Sepertinya dia marah ya, kesal ya. Nah, cool right? Nah, itulah art and craft kita hari ini kids. Jadi setiap hari kita mengalami berbagai macam emosi. Tapi apapun emosinya, terutama saat kita sedang sedih atau mungkin sedang banyak masalah, percayalah bahwa Tuhan melihat kita dan Dia menemui kita. Sama seperti yang Yesus lakukan ketika Dia menemui dan menghibur Hagar. Jadi apapun yang kita alami, ketahuilah bahwa Yesus melihat kita dan ingin menemui kita. Yang perlu kita lakukan hanyalah membuka diri. Thank you for watching. See you next week kids. Bye-bye.